Ona ko tuma mucemanio nitugwitetwo officials athuri akiama kia arume nitugwitetwo tondu reke ngwire njuri ugitigira maritwa ta Brayo maritwa ta Kevu ni maritwa maria magwetagwo kaigwa ire tumaiga ucio ni Brayo ndikwenda uhoro wake ucio ni Kevu ndikwenda uhoro wake riu hena ungi uretwo Shei hena uretwo Chege wa Maju Chege wa Maju tari na itheru Chege riu ni muri tautau na tikuria irio gutanuka na ti irio na riu kiria Chege akite riu we ena zero grazing. What do you mean? Ni zero grazing ya kere hau uguo Chege ri akiona muhiki ni mwega muhiki wekaine wega biu akiona ni mwega aikaikara ri akiona mwari niwe mwega gukira muhiki agete nyina akioya mwari maikara na mwari riu ninge ri niaronira ninge ri mwari uyu ti mwega aroya mwari wa mwari. What do you mean? Yes niguo niguo kurathie arathie kijoinaga the dot ko join the dot nyina mwari na gacucu rimwe na gacucu nyina na mwari ri ni ate ri mararira hamwe reke ngori ni handu ndironi andu marauga atiriri now we working with generations ukona the first generation second generation third generation fourth and fifth ugo nita kuga atiriri cucu wa mami niguo cucu wa mami nyina wa mami mami nie na kairitu gakwa bas riu niguo Chege uyu akirete gonga atete ona kabaya gonga tondu gonga ni araumaga nja riu ni zero grazing the fifth the third generation riu ni turamakai nikio turetanire mucemanio ningi ndagatega kai oe riu kana koyu. What do you mean? Chege ndathuka ni madora ni mbeca ni wa Maju uria kwa Makimei ona kwa Makimei mau ona turamakatha konia Makimei mitugo eno